an Cumann le Peigí Phrós. Tháinig mícheall an glói. Thas seo chumaigh le fear ní bear ná monus a barc leoch luanáis an le glórhar a buó craomholu den hiadmhuair. Bhí se lá go páirc an hrócaí, na haardain, na buanta ceol, an teaspa go caiú iste na líróide, an bachal agus an bail glunne, na nionnar na mrístiní na ngisan. Dá bhí gach rud glan ordúil agus an fér héin éalainn ina ghlaise. Tá sin cluiche ar cearan é trí, na muir chúil ina gultatha banetha baine, na muir híomhlíne, an réiteor, an slua ag buithe, ag scartí, ag liú, aragant, plé, disprat hiúhanna béci go ddíchasa, glóra, glóréise, gach duine ag séirú a chiile ina álas ar an chluiche, an brata náisiúnta ag fallúin go bog sa lágaí. Harú a ghine ba ó í an glói. Ba é Cumann luach as gael an aird a réime. Bhí sig mícheall go muid ag scartí fan na haine. Ar hiúlas bála a bhí na sóisiir a gimmert, ag leanáin. An cluiche le tasú ar leanaí trí. Bhí se 10,000 go leanáin, degadis fan trí. Hís se go callata a glúdaí a seala in é am dínear. Bhín dóna amuí, dóna saona. Bhí síle ag tiimirat fan te. Cearan é dó, hí siad beirt go clúthar ar an talamh ag gcarchar the big match, a sa bhéire ag caismena tríd a fáilt dú. Bhí sé é trí nar a tháinig an minibus. Hey, ó tú gáil? Na bhfuil war sa igah? Thas tasa, tá tú eol arin. Ar a bháil, be ma mahanas. Seo, Jane Jeffrey. For se bhile. Og se pág da híle, touching her perfect body with his mind. Da bheiceann na lad sin, ní acha. Rathú a bhain ág iste in na leaba cheolaí dheimhrí le héin. Á mór callata tróna dónaí. Daoine tuiscinethe a bíad mícheall agus síle. Heag siad go ma aontacht bairt a bású agus na bhéta ceachtar den dé rud a dhearmad, ach gur gad a bású irí níos éanúla, níos bartiúla in éon le. Fic an minibus suas bartiúla ar a bhela. 10,000 agus 5 de bhré agus da futbol. A dhí, stálí sin na chiad fel. Janu na bhfuil siise in the Virgin? Híle na léhiú in na béal. Waithim a sin ribh cear go leor. Híle nach bhfuil Virgin sa phobal, dóihilta sa cant. Scinnte nach rómáidean sa phobal ach muí. Ach ó bhí mícheall pásta chuirú ceistena clisteir. Go bhéad mhuair sa teartain, cé teascas a háart, agus do lór an náige ar bhré agus ar fel, anasas mar amú ar an tíl a han bhain agus an bail. Ní hé go méthe ag dúla lóirt ar bhachail ach. Nar tú gcarchar, for Southampton gólar dói, central an winger, canim seotar, sé sin é, péin, an bail agus bhí teanan an rí iste agus hedal se stas a hárneala. Hadog se seansar bíd an gólaí. Tá sí Southampton ag defendal sin, séisiir na seartar acu is tí an na le héin, stramid da hanrod. Bhí Leeds ag takeal a richan dar na le agus har se dabad a fáil fríd. Chráil se da hanrod, couple shot ó Lorimer, crosses, 1-2s. Har ó mai an. Ring an gólaí couple save mai fásta. Leoga, tan sweepersin ag Southampton as power caia. Bhí couple tackling sin sa dar na le, a détu se bheith bucailte. Rudú gcarchar an BBC ar. A bhí all right, bhí se mai. Cé os góla de mont? Lorimer déirin se. Go dé dúharlan sceirta a bhí wairad í íne. Hú, bhí se garid. Sceirta? Ar gadí mudgeard. Rutú léiche riú. Ní a hain léiche ar leichead punt. Ní sí hóthag na raint bhainhearí. Arúnas, tá sí ag legint léihí ag na dásaí le tomol. Bhín band mai í íne. Agus fáicrar na mini móra ar leir cé gur se don go flúrse. Bhí sléimhte hir chunaí lasmaí. Na somí sin éirthe a tháinig siad ó chalam ceile
go meic teannan. Bhí cuigear na siisir de oran leanóin an foirc nuair a hanig an chiad bhenibus hí na teascain. Spachiste, spacha má. Poirc ad éire aga os cin an bhalaí mhói. Gan éon de dhisan éon de, na gansaí a le garam an minimum. Ach sin hain, gan angatha, línte na britle feiceal, hí treifil glúiste an parcailte a gúine an gort, éitimú an lein chúil dheis. Farcail minibus hí na teascain hiú an bhalaí mhói. Amach lá, hiúil siad thart. Bhí sé fuair agus choird se. Tá sé ag tágal ara, cai ghearmh. Páidric i lór. An go maith na tríthe dínas. Bolí na le. Captain agus stúrthar na sóisiir. Chai coideach go díomh agus áthú sa minibus. Bhí sé cún. Chai an coideile díomh agus áthú ascú an minibus. Bhí gíomh dhéan. Stacha í bíon sin óil. Tá níl se briste. Ó léon cin agad? Spláidir sin. Dú Jersey. Hannig an dar a minibus. Chontas Páidric iad. Cire chláigín déag a lic. Chuig coppla duine an foirc. Agus níor bórí iad le gaire fáilte an tlua. Híceil se do máthas iste. Bhí Jack sna daigeadaí. Ní rimmer se mar an riamh. Bhí an tiomaní eile ní bahanne agus thóráhar lamach. Ráithús na ggóils a Jack. Beidir go cheirte a Jack. Arú go páteaga. Ní léon duine lágann. Heaglan na pontí léamh. Cléimeú siad lá. Ha bhín agad a seaasúin sin. A Jack siúlaat. Mai go leorháil. Seaasí man sin go ddíra. Níor mégal a tágal. Agus má hen crápaiste. Bei badí mai má heitin tús na bríistí a Jack. Fuck badí. Thuadar an foirc in na martena agus na drúranna. Jimmy Birchlin an ríthe. Cé gur gró an caijan a dhéanú a gul crin lim is an rí dhéir uair ag scalú na maas. Is bania iad seo a olingíon géir leanúint ar son na scór. Bhí na forne an foirc. Níor hanig an réiteor. Choirí chranna bheith. Oint leanóin. Far lechiada. Gael. Bonhaint ar beidir. Gotsigí gur léin lam a maisibh. Páidric i lór. Ba dhear gur séadú neadag. Bhí siad robar. Bhew scór ag arcarú. Bhí síle ag migurní. Bhín clíthe sóisiir garú. Bhí ceathar de oran hí na teascain a chaidí smóna déith mbliana ag imirt do hainsear an club. Machas ábhar Páidric. Bhí siad gal an anam leantanas. Bhí drám ág an na néit ar na sinseir ach bhí siad mai go leor don oran seo sóisiir. Agus na cleasa agus an faltas agus an fátas a fómliú le 5 bliana déag ní raibh se móa. Bhí séisiir eile ág. Thocú a seáil. Ní ró a garp olibh don na sinseir go fáil. Ceathar eile, Michael is a léid, bhí siad mai go leor ach ní ró siad mai go leor don na sinseir. Bhí Jacks na ggóils. Bhín chiad le carm go bré, bhí mína teascain ceir a fontántásaí ag le hama. Díide se ní bagaribh sa darna le. Dorne, glúine, eilinethe, brága, buithe ar an réitear. Súlaíart na grau. Cabhad a fear. Chead go bhil. Go stehan. Cul do bhalainn. Leogga. Torna brága dó. Ní ro feice anna chuig bhumaide. Bhí mína teascain pontántásaí. Fuair Michael an líráid. Bhí clí maige. Rích éonar. Ón líne leiad slát, daiad slát, tríthe slát, corú cá cáisiir. Leagu go céas a chléibere. Jimmer Brainy don na sinseir in na le. Dabar se a dul an albain in na le. A ná leis agus thug smiting cruaiad a gáin I mona dhéal de ar thar caise. Níor bhada go raibh trúr agus ceathar ar obair. Bhí bolí cruaiad dúirt. Hí Michael ar a hón sa bute agus bachas dá go má ghaoine iad nar léir dí fáe a méthe an siúd. Scí scafarí ar seachran mar a bheith nínan éonar a gceá.
iad gafa a gyfratha an anorlain, a gyfran an anorlain. Bhí scór sa leo agus Michael ar a hóin sa leiban. Ba chafin leis cyfran yle I mí na teascain mar a imriú sés na déca. Tre ar thug se gré éagmaise da híle. Ba bheisce anamart, caipú anil, lasú an bheisna, clíú an bach, agus anis bhíidir sonne sésta sócúla. Gumbrúthú tuairgnín tarcasna na bethe iad sin fásta. Anagus ar hoscogaí in é tomul. Tugadh an sir hic. Fuair Michael a bhaire, bualú amach an líráid, séadú a neadog ieri, níor creithú mar an leabha. Bhí ó bhuairnan go más lean leabain. Thug coide acu baiseach dí fahéin an isce sala na díca. Bhí tuaile le Michael, bhain sin chuid bevasta de. Níhiú síle an tuaile. Corú éada dónaí ar grimme alasathe agus gisan a níú le cuaram ar chasa nach ró cúra. Na bhú éon duine ag dúirt leis jersey an club. Bhí an táharin. Bhí na mini ó flúirse le móin. Ba é lean chúil leanáin a bavó a maniu. Gaita mór sala. Ach jódais a múltin nuair a radis go mí na teascain. Jó sin. Stop an minibus ag an chiad teach leanna. An minibus lean de gáil géal. Chais siad bhuair go léis a tafarne. Chuaigh an réitear bhála ag a bhain is a chuigi'r clonne. Buíach go as lein. Áú go leor, bhí cóc ra bhíhall amá. Seall a géisteart, seall ag smaoiniú. Ag géisiir leis an chaint, mar futbol agus an trid. Fer ag achtarí fá bhuilí a bhuailsead nar bhuailsead a riamh. Ag smaoiniú ar catíe a bhacha de ha is de bhain tranón na saona agus amart le scata far na bheiciar a bhuair sa teartain le líráid a chiceal agus iad a béil agus carpa olint. Catíe. Ar son an homain ar náid. Cumann gan bhrí nach daigin na hosparí. Bhui siad a bhála. Ar sa brainy, go dtíon waid a forward an buil eil mar ólas aige cúil se gáil. You're right there, brainy. Paidir ag lór. Brín aige. You're right there. Michael a lór. As ísio. Bhí se háart sular chréis an bála. Thug se póg da híle. Ring si réit hé. Dál si da. Dálcu se hen. Híidir birch chastíní, seall le garcar na bléirí, seall le garcar a cheile, go hamlaí. Déisiid le tarí an lé in éhín déag. Donegal Junior Football League, Mina Teskin 8 points, Glen Owen 6 points. Sin mu dinnear sa Michael. An bé ar sa síle. Ní hé ar sa Michael, a pógu. In éibh eisteacht leis an méid sin, seo coppla gríomhaíachta ag le a dhéanamh sa rang nó sa bhalla. Iver a haon. I de thuid focail haon, inis an scéal do chara. Jan Taggart duna príú rudaí a tharlaí anon agus duna príú héimi. Iver a dá. Could sé do bhharil ar dhearcú na bhar eile sa scéal? Iver a trí. Could sé do bhharil faoin chaidrí idir Mícheál agus Síle?